Assalamu aleykum, wonɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗoo ko télévision Jama TV. Wano faamirɗon non, ko télévision mon, kala ka hikkorɗon hiɗon ndaarde men, meɗen torni on, meɗen jarni on, meɗen kadi weltani on ko suɓiɗon men kon. Wano faamirɗon non, hannde ko asewe 18 février 2023, meɗen hewti ka boîte voyageur ɗoo fii ɗowtugol Zé Mali, anniversaire makko on, wano yewtiranoo non e ɗee balɗe ɗoo fof. Ko hannde en hewti voyageur. Hino mo ɗoo, hannde woni programme o. Télévision mon on Jama TV, ɗoo tawi on haa 4 heures du matin, haa buusi o meme, haa gâteau o meme, hiɗe wondi haray haa 4 heures du matin. Ɗon anndi non si naama Zé Mali haray ko yimoowo, ko artiste chanteuse, haray kadi ko animatrice ko télévision Jama TV, ko actrice cinéma kadi o woni waɗde. Donc Jama on hewti ɗoo fii ɗowtugol mo fota ina seeɗa immorde leydi Sénégal. Fii ɗowtugol on Jama TV, Hamidou Diogo Diallo ka présentation, ɓaawo ka caméraaji ko PDG on tigi, Monsieur Mamadou Wuri. Muññaare, ko hombo waawi muññaare? Muññaare, ko hombo waawi muññaare? O wonda e yimɓe ɓen. Woyo giɗo, mi weltike mi seytinani ɓe. Urundaare giggol ko nii, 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 urundaare giggol ko nii. Oh, quelle beauté, pleine de majesté. Dans ton sourire brille la gaieté. Un jour comme aujourd'hui, tu es née. Le ciel tout entier dans sa beauté a visiblement béni ta destinée. D'un amour pur, berçant l'éternité. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Je te souhaite bon anniversaire. Mon cœur chante avec joie pour te plaire. Bon anniversaire. réjouissances. Oublie les drames de l'existence et puis dans la douceur du silence, pense au jour radieux de ta naissance. Tout comme à la magnificence des souvenirs de ton enfance. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Je te souhaite bon anniversaire. Mon cœur chante avec joie pour te plaire. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Wonɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗoo ko télévision Jama TV. Wano faamirɗon non, hiɗen ka boîte fii tawdegol e anniversaire Zé Mali on. Ɗun ko asewe ɲande 18 février 2023. Hiɗen ka boîte de nuit Voyageur. Enen e DJ Adra. DJ Adra man tawa invité ɓen. DJ Adra, assalamu aleykum. Waleykum salam. DJ Adra, en hewti Voyageur fii anniversaire Zé Mali on. Ko addi kon taw, yewte men seeɗa no anndirɗon Zé Mali e no yi'ruɗon. Bon, Zé Mali ko sakkitoron ɗo men anndindiri. Déjà, comme son nom l'indique, Mali. Et c'est une fille extraordinaire. Déjà, je la considère comme ma petite sœur. Donc, voilà pourquoi nous sommes là aujourd'hui pour assister à cet anniversaire, pour honorer Zé Mali, montrer à tout le monde également que nous sommes de tout cœur avec elle et que c'est une vraiment dame exceptionnelle. Elle se bat pour la culture et elle est fière d'être, bien sûr, de Mali. Voilà pourquoi nous sommes là aujourd'hui, pour honorer, bien sûr, cet anniversaire. Vous disiez qu'elle se bat pour la culture. On rappelle qu'elle est animatrice à Jama TV. Elle est actrice du cinéma. Hiɗen haa jooni ka plateau immorde Voyageur. Après DJ Adra, hiɗen wondi enen e DJ Diallo, animateur jo ka radio, ka télévision 2STV, émission Teddungal. Aray kadi kanko joni jamaa Guinée on fof, rendez-vous ADN dimanche ɗen fof. DJ Diallo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Mi weltanike ma ko jaɓuɗaa nootagol invitango Jama TV ka plateau immorde ka boîte ADN nga Voyageur, ko yowiti fii anniversaire Zé Mali on. Jo wakkiliiɗo, ko adii kon taw, ko no yi'irɗaa anniversaire on, e ko no yi'irɗaa sonnaajo on? Waaw, mais ko culture on woni yawde quoi. Donc, haray weltani Zé Mali et tous les ressortissants Mali, weltano Jama TV, weltano mo an kadi, parce que golle ɗen ko enen hawti ɗe. Se wata pusude, en bonnu kon ɗo kon. Donc, weltano kamo, encourage mo e golle ɗe woni waɗde ɗen, et puis ko ɗum waɗi ari nootire mo hannde. Voilà, c'est ko raarigol DJ Diallo ka boîte ɗo tigi tigi on. Mais hannde min hewti ga tun, mi yi'i DJ Diallo. Mi anndaa ko non tigi tigi, ko relation on woni hakkunde ma e Zé Mali e ma ko culture on, ko non tigi tigi on? Waaw, mais anndi, ko woni o dalla fi ko teddungal. Zé mo jogii respect jeunesse on, imo respecti men menen. Parce que ko neɗɗo mo anndanɗaa ma ɓernde nden no yaaji. Et puis aussi ɓernde ma laaɓi, a yaada e wonɗo o. Donc ko ɗum waɗi men ari ɗo hannde pour soutenugol o. Janngo ko hannde ko kanko, janngo ko menen. Hannde janngo ko an. Donc c'est yeñi ɗum fof yaade. Merci beaucoup, DJ. Merci. Ka boîte Voyageur ga fii anniversaire Zé Mali on. Nde wondi ɗo kadi e délégation sous-préfecture Labe-Keren on. Sinama noon Labe-Keren aray ko e nder préfecture Mali on. Assalamu aleykum, doyen. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko anndine jamaa on kon no maakite ɗon e kono woni garal mon ngal ka boîte de nuit ɗo. Ko aran nun amen yi'ugol on nder ɗo. Vraiment ko welo welo mawɗo wonani men ɗo. Min ko Hasimiou Dieng, ko mi woni président association Pottal fii ɓantal Labe-Keren. Donc haray noon meɗen weltii fota nde tawde Zé oo ɗoo Ko aaden men, aaden tugalal mawngal e nder Guinée en, communauté Guinée wonɓe ɗo ɓen, haa hewta Mali. Vraiment, min weltori mo fota fota wonaa seeɗa. Donc, haray tippude e ɗum, min inni min waawataa o waɗa anniversaire wano oo ɗoo, e anniversaire mawnde, min ronka hewtude ga, min jarna jamaa on, min ndaara, min tawi vraiment jamaa on no nootike e hoore doole. Meɗen welti, meɗen weltori mo, haray min ninsaali ko min arani, e meɗen ƴetti sookeeje amen e association ji ɗin fow, watti e sookeeje mo. Naam, haray ko honno torotoɗon kadi jamaa Mali on fii ɓurtugol jonnindirgol juuɗe ɗen? Ko min toroto jamaa Mali on, ko fow yo tamondir wona huunde wootere, wonen neene gooto, baaba gooto. E conjuguer même verbe, en tan fow tamondiren, parce que hiɗen jogii ko ɗaɓɓetee kon. Ko ɗaɓɓetee kon ko ressource humaine. Ressource humaine on, alhamdulillahi rabbil alamina, no woodi. Haray ko heddani en ko tamondiral ngal. Si fokkitirii nii, inchallahu, haray waaway gaynde kala ko fokkitande, inchallahu. Mi weltanike on, doyen Hasimiou. Merci, ko minen welti. Merci. Wonɓe men ndaarde fenndo say ɗo ka télévision Jama TV, mi weltanike on, wano faamirɗon non. Haa jooni hiɗen ka boîte de nuit Voyageur fii tawdegol e anniversaire Zé Mali on. On anndi hannde ko asewe 18 février 2023. Hiɗen wondi ɗo kadi e Mamadou Malaaɗo Diallo anndiraaɗo Patoussa, ko élément jo Mobile TV. Assalamu aleykum, PDG. Wa aleykum salam, PDG Amidou. Voilà, haray ko saɗi mon ko tooli ka boîte de nuit Voyageur ɗo. Haray hannde garal men ngal ɗo ko tawdegol e anniversaire Zé Mali on. Ko adii kon taw, artane en relation mon enen e Zé Mali. Bon, Zé Mali ko, disons, mi anndaa si min ko miñan am maa ko jaaja. Kono ko haade mo mi naɓidi moƴƴa. Vraiment, respect njano no hakkunde men. Men gollidi, donc fayda ko ɗum woni hakkunde amen. D'accord. Respect njano no hakkunde men ga, aray ado hewteede ga, men yi'uno ka compte Facebook mon holɗon muraɗɗi yombata ga hannde, ko ɗum holli tigi tigi on. Si en ndaari ɗo cadeau ji ko addaa ɗo kon, e jamaa seniiɓe ɗo ɓen, en taway vraiment himo wondi e jamaa on. Himo wondi e jamaa on, ɗum non sifotaake, ɗum non fof no anndi. Himo walliti jamaa on buy, gila ko fuɗɗi ka milieu ɗo, ka showbiz ɗo, na jooni. C'est vrai, hari mo suuɗiti seeɗa, kono ɗin lebbi feƴƴuɗi ɗo, himo yaltiti gila ɗum. Vraiment, meɗen weltanii mo. Ko hiɗon ɗo kadi ko fuɗɗagol ngol ni. Goɗɗi no ɓaawo kadi no arde. Menen kadi mi yaltinaali ko men addani mo. Mais y a pas de souci. Haray ko animatrice jo fenndo say ɗo ka télévision Jama TV. Haray ɗe woni partenaire Mobile. Ko actrice kadi ka cinéma. Ensuite kadi ko artiste chanteuse. Ko ɗum holli haray mo ka nder culture nder ton. Onon kadi o ka nder culture, ko ɗum waajotoɗon mo? Vraiment ko encouragugol mo, lan anndi golle ɗe yomba. Déjà animatrice on, na ko yombi par rapport e statut makko debbo. Hiɗen anndi ko honno mawɓe men ɓen yiiri ɗum ɗon, hiɗen anndi ko honno jama on yiiri ɗum ɗon. En plus kadi, o naati e musique on kadi. Hiɗen anndi yimɓe ɓe ko sikkiti e nder golle ɗen. Donc, ko mi waajotoo mo, ko yo wakkilo golle makko ɗen, na yo tewto ko yimɓe ɓen wowlata kon. Yo waɗu soobe golle makko ɗen. O nanana kadi défenseur makko ɓen, waajuuji ɗin, yo nafitor ɗin non. Sonnaaɓe kadi buy Guinéen ɓe no heɗi la Sénégal ga, tawaaɓe ka culture, e faalaaɓe kadi taweede ka culture, haray en tant que acteur culturel, honɗum waɗon ko waajoɗon ɓen ɗon kadi en même temps en général? Ɓe jaɓa kadi battogol défenseur ɓe ɓen, ɓe nana waajuuji ɗin, ɓe nafitora ɗin ɗon kadi. Haray wondi enen e PDG Mobile TV on, mi weltanike on PDG. Merci beaucoup, mi weltanike Jama TV. Hiɗen ka plateau Jama TV, immorde Voyageur ga, wano faamirɗon non, anniversaire Zé Mali on, ko hannde woni waɗde ñande asewe 18 février 2023. Délégation Madina Woran hewti ɗo. Assalamu aleykum, doyen. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko min Zé Mali ɗo. E weltiya ko weltotoo ɗon. Sababe ko tawata kon on inviti men ɗo. Men ari, men yii teddungal, men yii weltaneede, men yii werneede. Men weltike haa ko weltotoo ɗon. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Allah ɓeyda niveau ji ɗin ɓuri ni moƴƴude. Men yii ga DJ ɓe heewɓe. Miɗen wondi ɗo wano e Zal. Mo inne production Pete Allu. E Ceerno Sy Daali, ko kanko woni chargé affaire organisation woora ka men ɗo e Sénégal. Vice président on ko Mamadi Sellu Yeru Wakare. Eɗen wondi ɗo e sonnaajo goɗɗo goo. Maaleykum salam. Saɗi ma ko toli ka anniversaire Zé Mali. Goree ma. Merci beaucoup. Sa tañini ko sabu anniversaire o ittu ma Mbuur addi ma hanga. Taway bon Dieu ko naɓidaaɗo, o townintinaaki, mo ko ɗum woni neɗɗo quoi, ko ya waɗu doy wonda e jama on, parce que ko ɓe ni ko mo ɓuri ma jawdi ɓuri mo yimɓe quoi, e franchement parlant, ɓayna tooñugol mo, mo wondi e jama on. D'accord. Ko ɗum marɗa ko toroɗa mo fii waawgol conservugol o relation mo jogii ɗo fewndo saa'i ɗo? Bon, juste comme conseil tamo de ne pas changer quoi, pour rien au monde, de rester comme elle est, telle qu'elle est, et de ne changer pour rien ni pour personne. Faami o conserve harmonie makko on e no wonde jama on, hara o changeali, o wonira ni, parce que ça quand même c'est joli à voir quoi. Merci beaucoup. Merci, merci à toi aussi. Jama TV, hiɗen haa jooni ka Voyageur fii tawdegol e anniversaire Zé Lelu ma on. Haɗa wondi enen e Adama Wa, o weltanaama. En Voyageur e ka anniversaire Zé Mali, ɗe wondi e maare non. Mboɗɗi yaltay de. No yaltuki san. Yoɗi yaltude. Ko Asiatou, Asi Media, kanko woni marraine anniversaire Zé Mali on. E ko adii kon taw, ɓay o suɓike ma marraine non, kono jaɓorɗa ɗum Asi? En fait, Hamidou ɗo tan mi haalude, mi yurike Jama TV taw. E sa nani honno télévision, ko technicien e caméraman. Donc mi yurike ɓe kamɓe tan parce que ɓe wadde golle laɓaaɗe. En fait, affaire marraine o, mi ɗuɗɗinta haala panndi. Parce que min, étonnant sa mi sikkaano. Parce que ɗon anndi hakkunde menen rewɓe ɓen. Parce que chaque fois si huunde surprise ma, hara ko ka habbonooki. Mais si tawi wondema hannde o suɓi haa o suɓiti ko tawi ko min waɗi marraine, peut-être min ŋalɗinay lan. Kono kadi na han ton. Parce que lan anndi ko honno min e Zé men wayi. Malgré min hollitaaki weldigal amen ngal. Parce que na panni mi yiɗi ɗum ko réseaux sociaux. En fait, weldigal entre rewɓe quoi. Parce que déception ji no e mum, piiji goo no e mum. Donc, mais hannde si Zé waɗi lan marraine, juhee lan, mais na haa ton. Sina juste innugol vraiment la welti, weltori, mais fus tawo yal ɗo, si Allah jaɓi. Kono non kadi mi anndinay mo o waɗi lan marraine, mais kadi sagan ɓurayno ni. Parce que fii honɗum Zé Mali darani yimɓe. Zé Mali waɗani yimɓe, o waɗani yimɓe ɓe tawanta hoore ma, hannde na fow hettata. Mais hannde Zé Mali ko Dakar ɗo men anndiniri, mais ko kanko innata lan Asi. Sa waɗu ɗum ɗo, si ko neene ma, si ko neene ma hino wondi, en fait, a waɗataano. Mais hannde na kanko tun mi wondi, na Zé kanko tun mi wondi ɗo. Mais ko kanko haalanta lan, ko welata lan, parce que ko ɗum neene an haalanta lan. Donc hannde si Zé nodditi lan ko be mi wona marraine min ɓurɗo fanɗude on, mi weltoto, en fait, mi fanka, parce que mi taway mi daaray ko mi payku kono jakka mo teddini lan. Asi Media, kanko woni marraine anniversaire Zé Mali on. Haray Asi, cadeauji buy hewti ɗo. A waɗi kan kadi cadeauji buy. Délégation ji ɗi kadi addi cadeauji buy. Ko ɗum holli Zé tigi tigi no naɓide jama on. Zé Mali, ɗum ɗo eno ni, en fait, valise on e tawata ɗum ɗo ko heddi ko no woodi woɓɓe jaɓɓoriiɓe mo. Mais o valise ɗo sago an ɗum hara ɓurayno ni Hamidou. Parce que fii honno Zé daranike jama on, comme ko mi haalan ma kon. A faami? Donc hannde si o dewi piiji ɗi ko mi innu ma kon, o waɗi lan marraine, alaa ko mi waɗa, sina min kadi darogol mi darto, mi anndina mo peut-être haaju makko on waɗi lan marraine, mais hannde malgré ko anniversaire ni, ko ɓeydugol duuɓi. Mais min mi ƴettiraali o anniversaire. Min mi ƴettiri o neene an. Mi ƴettiri o neene gooto jam, mi ƴettiri Zé Mali. Hamidou, mi waawataa haalugol en fait Zé Mali. Zé Mali hannde si tawi wondema min mi haala fii Zé mi lannata en fait. Mais le problème est que ko o waɗani lan kon, hannde hay si mi yaltii jemma, Zé nodday lan, o inna lan Asi, wota yaltu jemma, wota haylo. Min mi sikkuno weldigal peut-être jara ew. Ko ɗum waɗi hannde ko ko mi waɗi ɗo ni no fanɗani lan, mi faalno waɗude ko ɓuri ɗum ɗo. Mais hannde ko ɓurayno lan welde ko mi waɗayno haa jama on annda Zé. Na neene gootooɓe makko tun woni ɗo, na goreeɓe makko tun woni ɗo, na jaajiraaɓe makko tun woni ɗo. Hannde si Zé Mali diwi fop, o jokki lan, o waɗi lan marraine, mi intérêt, mi ɓura woɓɓe e woɓɓe. Mais mi sikkaano parce que ko Zé inni lan waɗe lan marraine, mi innuno mo. Zé, mi alaa on moyen. Mais mi daroto, mi darto, mi annda ko honto min mi ƴettata on moyen, min mi waɗ. C'est pas grave, c'est pas grave. As, as, as. Donc, min mi innay hannde, o valise ɗo, na monnaie mi warri. Ma ko ko mi waɗi ɗo, na monnaie mi warri. C'est parce que fii honɗun ko Zeynata lan aasi accu haylagol. Accane la hakke fii haala ka. Mais debbo, ko kanko haalanta lan goonga. Ɓe mi wondi ɓen Dakar ɗo. Mi woni Dakar, mi wonda e mawɓe an. Mais ko Zé Mali haalanta lan. Aasi, waɗu ni wattitira ni, mi monanoo mo. Mino mi watta. Mais hannde si mi waɗi ɗum ɗon fow, na fii wonde ma ko piiji gono. Et merci à la télé Jama TV ce soir. Et Madame Boubou Jama, merci à toi. Et merci à Hamidou. Donc, min mi innay ɗum ɗo ko ɗum ɗo fiyan, ko welo welo an. Ko arati ɗo ko e ko heddi ko. Mais ɗum ɗo peut-être ko fii tun jama on. Mais si Allah jaɓi le reste, mi fete ɗum ɗo ko makko. Mi hollay mo, mi kadi o daranike lan. Mais mi kadi mi waɗay ko mi waawi ko si Allah jaɓi. Merci jama. Merci. Enen e mum, assalamu aleykum. Waleykum salam, rahmatullahi. So tawi mi waawi hoolaade information ji ko mi acci henndaade kon, harɗa labe, ko sabu anniversaire on addu maa ga? Ouais, bien sûr, ko sabu anniversaire on addi lan e Dakar ɗo, sabu anniversaire Zé on. Et tout compte fait, mi anndi Zé sabu Sofia. E Sofia ko mi ari Dakar ɗo, hari meɗen anndi depuis Labé. On a passé beaucoup de temps avec elle à Labé là-bas. Men fijidi, men janɗidi, men janngidi kadi. Mais ko mi ari ɗo, o holli lan neene gooto makko ko Zé Mali. Ok. E ɓay mi anndi anniversaire makko no arde, mi tawi mi déplace depuis Labé, depuis Conakry, hallan Conakry. Mi déplace depuis Conakry de Labé jusqu'à Dakar fii anniversaire makko. Ko ɗum tun addi lan Dakar ɗo, fii anniversaire makko on pet. Spécial anniversaire on tun woni ko itti mo immorde Labé haa Dakar ga, ko ɗum holli relation wonɗo hakkunde ma e Zé on fanɗa? Ah, ɗum ɗon fanɗaade, au fait aussi, ɓay mi ari, ko min woni deuxième marraine on. Ok. Sista Asi woni premier marraine on. Asi Media, mi woni deuxième marraine on. Et on a plein de surprises encore pour elle. Ok. Sérieux. Ouais. Voilà, haray hannde, so tawi a innama ya waaju Jeynabou, fii yo waaw naɓɓude jama on fof, parce que déjà yiɗo mo naɓɓude jama on fof, fii wota ɗum ɗon bonu, haray ko ɗum innata mo? Min ko mi waawata mo waajaade ko yo ɓurdu ɓeydude moƴƴere ɓernde makko nden. Ok. Parce que sa yii a naɓɓidi e goɗɗo, ko tawde ɓernde makko nden no laaɓi, ɓernde makko nden no moƴƴi. Zé hino waawi tamude reedu makko ndun, o ñammina men menen. Tan ko mi ari ɗo, c'est vrai que hari lan mari, mais ko Zé waawi mi wallude piiji buy no ton, holli lan piiji buy no ton, kanko e Sofia. Mais ko mi waawata ɓe, mi waaway ɓe jarnude vraiment, et que mi waawi anndude piiji buy no ton, ko sabu maɓɓe ɓe ɗiɗo. Ok. Ko Sofia anndindiri men, mais hakkunde e Alla la weltani ɓe ɓe ɗiɗo kala, ko ɗum ɗon tun mi waawi ɓe wolande, la weltani ɓe, mi jarni ɓe kadi moƴƴano. Merci beaucoup, Oumou. Ah, c'est Zao Éternel. Wallahi. Zao Éternel. Y a pas de souci. Merci. Jama TV, haa jooni ɗen ka boîte de nuit. Ɗum ko Voyageur fii fête d'anniversaire Zé Mali on. On anndi muraad ɗin haa jooni no jokkiti. Haray neeɓataa no gasa hewtoyen kadi ka gâteau, ɓay ɗon anndi kadi gâteau neemete dey si men iwa ga. Donc avant ɗum ɗon kadi, woodi ɓe ƴettuɗen ɓawto ɗum arten ka plateau men. Dans ce monde sans pitié ni amour, où le temps passe vite comme toujours, ton Créateur se porte de ton secours. Il te protège volontiers chaque jour. Et par la puissance de son amour, tu respires la paix. Alors chante avec joie pour te plaire. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire. 3 ans. Joyeux anniversaire, accepté de bon cœur, les vœux les plus sincères. On va souffler la gâteau, on continue la soirée. Bonheur, joyeux. Et merci beaucoup. Bienvenue aussi à Mariama, ma petite sœur aussi, Zé Mali. Et vous êtes tous bienvenus. Et moi, Nigeria, je suis très content de vous. Et les amis. Joyeux anniversaire. Et Asi Média. Asi Média est demandé. Et ses accompagnants. Aussi, et ses accompagnants. Hawa aussi est demandé. Oumou Diaman est demandé aussi. Sophia est demandé. Ça, c'est les amis intimes de Zé Mali. Sophia, Sophia, muy école fii. Zé Mali. Sophia, Sophia, Sophia est demandé. Est-ce que Sophia est là? Eh, Sophia. Yes. Merci, merci à tous les invités de Zé Mali ce soir. Merci à tout le monde. Merci à tous les DJ présents ici ce soir. Il y a DJ Diao. Tous les jeunes Guinéens sénégalais présents ici ce soir. Merci beaucoup. Ayi. Eliyahu Yale. Et la fête continue aussi, hein, avec DJ Mouth, DJ Boss. Tout le monde. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. E Mariama Ndidi Mina, Ndiaye Ba Ndiaye. Ndiaye Ba Ndiaye. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. E teddungal ko wutere hannde Ndiaye. Wutere hannde Ndiaye. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Et tout le monde sur la piste, on va continuer la soirée. Discothèque, discothèque, hein. Direction 7 heures du matin. Avec DJ Mo, DJ Boss, DJ Lami Président, DJ Abdel. Et tous les DJ qui sont parmi nous ce soir. www.relaisdirect. DJ, DJ, s'il vous plaît. On va passer à la coupure du gâteau. Sophia, le couteau. Sophia. Sophia, le couteau, s'il te plaît. Voilà. Voilà. Sophie est demandée. Et notre avocat est demandé ici, hein. Oh. Notre avocat. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. S'il te plaît. Alors, salam alaikum. Vous êtes là pourquoi ce soir ? Qui vous a invité ? Qui vous a invité ? Alors, je voudrais juste faire un petit témoignage sur cette brave dame qui est là aujourd'hui, qui est une combattante, bien sûr, pour la culture guinéenne. Moi, je suis fier d'elle parce que je suis de Mali. On kellantaaɓe Mali ɓen, s'il vous plaît. Alors, je l'ai connue il n'y a pas eu longtemps, mais je vois, je constate que c'est une brave dame qui se bat pour la culture guinéenne. Kellanee Zé Mali, s'il vous plaît. Si vous êtes fiers d'elle, applaudissez, s'il vous plaît, pour Zé. Zé, nous te remercions. Continue sur cette lancée. Nous sommes sûrs et certains que tu vas relever le défi. En tout cas, tu vas porter le flambeau de la culture guinéenne très haut. Joyeux anniversaire à toi et merci également à tous ceux qui ont eu l'occasion de répondre, bien sûr, à cet appel de Zé. On est ensemble. Joyeux anniversaire. Maintenant, nous allons passer à la vitesse supérieure vers la fin de cette cérémonie. Vous savez tous que Quand nous sommes venus fêter un anniversaire, tant qu'on n'a pas goûté au gâteau, ce qui veut dire tout simplement que c'est pas fini. On a soufflé la bougie, on a soufflé la bougie, mais on n'a pas goûté au gâteau. Ƴette jaloɓe no fof no faala naɓorde goɗɗum. Metto seeɗa. Merci à tous les invités. Alors, passez-moi le couteau. Ana couteau bi? Le couteau, c'est à vendre, hein. Oui. Alors, passez-moi le couteau, le couteau, le couteau. On va couper la bougie. Uyor, uyor. Non, je sais. Donne, donne-le-moi. Yaya, Yaya, s'il te plaît. Oui, ma. Mood. Sinon, buñ jaayee paaka bi, duñ leen may de. Jox ma paaka bi. Alors, le couteau, c'est à vendre. Je sais pas où est la marraine. La marraine et le parrain. Voilà. Normalement, c'est Donnez-moi le couteau, s'il vous plaît. Sophia, non, donne, donne. Je vais vendre. Après, je vais te donner quelque chose. Les bénéfices. Hein? Donne, donne, s'il te plaît. Voilà le couteau, mais c'est à vendre. C'est à vendre le couteau. Et parrain on e marraine on alaa mbuuɗi awa. On soodata laɓi kin. Grand. Marraine on alaa mbuuɗi. Yaya. Marraine on alaa mbuuɗi. Parrain on koy no mari mbuuɗi. Où est le parrain? Kan mooy parrain? Yes. DJ, Zé Mali, Zé Mali no suɓii jooma jikkeeɓe waɗi ɓe parrain e marraine. Lan anndi Zé Mali fii makko fanɗaa. Zé Mali ko hiɗanɓe mo tun won ɗo, lan anndi ɓe sooday laɓi kin jooni. Voilà. Ey, voilà, ey, kono ɗum ɗo yonaali gâteau. Grand, grand. Non, habo, habo, habo to. Attends. Guluuji ɗiɗi yalti. Alors, ça c'est pour la marraine, hein? Eh, c'est le parrain. Alors, le parrain a acheté. Eh, 10 000, 20 000 francs. Yeah, 20 000 balles est sorti. Qui encore, si vous aimez Zé? Eh, qui encore? Eh, viens par là. Alors, il n'y a pas de souci. Eh, boss, prends ça. Nano ya suuɗo de, bul ñibbi. Alors, venez, venez. Alors, ça, combat. Alors, DJ Yaya, s'il te plaît, dañuy def présentation bi, hein. Alors, vous voyez ça? Est-ce que c'est joli? C'est très joli, hein? Alors, ça, c'est l'œuvre d'une autre combattante, bien sûr, de la culture guinéenne. Il s'agit tout simplement de Sista Assi, pour honorer, bien sûr, sa grande sœur, Zé Mali. Des applaudissements pour Sista Assi Zik FM. Yeah, merci. Maintenant, on va passer, on va couper le gâteau maintenant. Ça, c'est le cadeau. Merci beaucoup, Assi. Merci. Franchement, ça se voit que vous êtes des jumelles. Merci. Alors, approchez-vous par là, viens. Arga, encore gâteau tout par la fin. Eh. Où est la marraine? Quatre, trois, deux, une. Et c'est parti. Voilà. Après ça, la soirée continue. Et voilà. Allez, wonɓe men ndaarde fewndo saa'i ɗo ka Jama TV. Haa jooni hiɗen voyager enen e Zé Mali, ko anniversaire makko, wano faamirɗon non. Zé, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi salminii ma, mi weltanike ma. Ɗo hannde miɗo welti haa mi waawataa wowlude. Alaa ko mi waawi wiide, la welti haa mi waawataa wowlude, billaahi. Ay ko ɓe waɗani lan ko. Billaahi wallaahi. Mi weltanii jama on fow. Hannde mi waawataa wowlude haa mi ɗum. Voilà, c'est pas facile hannde fii yo waaw wowlude. E lala, jooni a weltano jama arɓe ɗo ɓen fof, ɓawto ɗum ɗon, emen ƴettede après. Haray kala ko waawi pooɗe teppere mum hewta ɗo. Min Zé Mali, mi weltanike Alla, mi weltanike on. Ɓe holli lan jaka, ko ɓe yiɗi mi kon ko goonga, na ka hunduko, ka ɓernde ɓe waɗi. Mi weltike, mi weltori. Hannde journaliste, e joueɓe théâtre, yimooɓe, DJ-ɓe, fof no ga. C'est que hannde culture on fof no ga. Mali kadi représenté ke ɗo fotay na seeɗa. Ah, no metti sifaade. Ah, Hamidou, ɓeynu o, ko ɓurti holli ko muusi, min kadi wonaa min. Mali no ɗuuɗi, si mi noddi ɓe nootike lan ko mi ɓiɗɗo maɓɓe. Mais ɓe betti lan, parce que mi sikkiraano ni ɓe bettan. Kono mi weltike, mi weltori. Ɓe holli lan ka mi tega koyngal an ngal. Ɓe holli lan si miɗo neyno yo mi ɓeydu. Si miɗo wakkili yo mi ɓeydu wakkilaare. Vraiment mi weltanike fow. Ɗum mi waawi wiide. A weltanaama, Zé Mali. Merci. Wonɓe men ndaarde, wano faamirɗon non, ko kanko, ko Zé Mali, gooto gaynay, hannde kadi o holli en ɗo, tigi tigi on, ɓe Mali ɓen gooto gaynay. Haray men weltanike ma fotay na seeɗa, ko représenté ɗa préfecture Mali kon fof, ko yowiti e o anniversaire ɗo. Haray so tawi muyo muyi en sa jaroya ɗin. Jooni en artoya e ɗum ɗon. Mi weltanike gore, mi weltanike Sista Sofia, mi weltanike Sista Asi Media, Sista Ati Zik FM, Adama Hawa, Ummu depuis Guinée Conakry, Fatima, oh, mi accaali hay gooto, si min ni mi lima mi faljay. Mi wowla, mi wowla ɗa weltana mi gaynaali. Hasanatu, mi weltanike fof mi accaali hay gooto, vraiment. A weltanaama. Le bouton aussi, parce qu'on n'a pas encore fini de vendre. Zé Mali, wato taƴa mo ko gâteau de so sodaali laɓi ɗin ɗo. Wato memu, wato memu gâteau, s'il vous plaît. Eh, DJ Boss, il faut gérer la situation. On vend le couteau. On vend le couteau. On vend le couteau. Si? Zé Mali. DJ Boss. Garde le couteau, il ne faut pas couper pour lui, hein. Il est bien costumé ce soir. C'est un beau gosse. Il est bien battu. Un grand monsieur, il est beau. Tu as vu, toutes les filles de la salle ont envie de ce grand monsieur-là. Tout le monde veut de lui. Il est beau. Et il va acheter le couteau, il va acheter, il va compter. Il va compter, DJ Boss. Il n'a pas compté. Yes, alors, je vais donner cadeau, on va finir parce qu'on a vraiment envie de finir la soirée en beauté. Avec la grande marraine, Assi. Assi Folie. Yeah, des applaudissements. Encore. Des applaudissements encore. Alors, merci, merci beaucoup. Nous allons continuer la soirée en beauté. Merci donc à tous qui ont eu l'occasion d'assister, bien sûr, à cet anniversaire de Zé Mali. Merci également à DJ Mood, à toute la nouvelle génération de DJ, on est fiers de vous. DJ Boss. Yes! Zé Mali on, en ardi haa ɗo. Jama TV wonno ko ɗowti on, itti 22 heures haa 4 heures yoniri ɗo mintaaji 30 ka Jama TV. O weltanaama on fof mooɗon. O yii kadooji ɗin, o yii délégation ji hewtuɗi o ɗin. Ko ɗum holli tigi tigi on Zé Leluma no naɓide jama on. Awa mo kala kadi woni woodi ko tori Zé Leluma ko yowiti fii waɗugol jokkere enɗan ngol, parce que ɗon anndi so yii ɓe jama, o jama ɗo fof hewti ɗo, ɗi kadooji ɗo fof mo kala addi ko Allahu lanɗo nenani ɗum, ko tawde tigi tigi on himo naɓide jama on. A wara o weltanaama, Zé Leluma, Zé Mali weltanaama. Jama TV weltanaama, e kala hewtuɓe ɗo kadi weltanaama, animateur ɓe ɓen fof, DJ ɓen, ƴeeɓe Mobile TV également e Top TV, kamɓe kadi ɓe hewtuno ga, on fof moɗon weltanaama. Télé-ma ka cadrage to ko PDG o, monsieur Mamadou Wuri, ka microphone ga ko Hamidou Dogo Diallo, on fof moɗon on jaaraama.